Salut tout le monde, nouvelle vidéo aujourd'hui. Pou mwa, se avek zwa e imilite ki mo pe retrouv zot pou la première vidéo ki pou sorti dan sa seri la. Donk, set video la, li fer swit o post ki mo ti mete kelke zour de sela, kot mo ti montre zot enn tipe mo transformasion par rapor a kan mo ti koumans le vlog e ziska mintnan. Donk, kouma mo ti mete dan post la, mo'nn arive perdi 25 kilo. Donk, sa seri la, li pou enn tipe, mo pou explik zot, mwa personelman, e c'est une opinion purement personnelle. Se pou sa ki mo dir ki mo retrouv zot avek boukou dimilite. Kouma, ki bann zafer ki'nn marse pou mwa, pou mo perd de pwa. Nou pou osi esey amenn bann profesionel, parski la, se enn avi personel, me osi bizin enn avi profesionel. Donk, nou pou esey amenn enn coach sportif, enn dietetisien, ki pou kapav donn zot enpe plis linformasion dan sa semin ki, si zame zot pe antreprann la, pou li vinn successful. Donk, avan mo koumanse, kelke trik ki mo ti anvi dir, zis pou met sa enn tipe dan laplas piblik. Premie zafer ki mo ti anvi dir, se par rapor a bann dimoun ki pa gro. E ki zot santi zot enn tipe bann donneur de leson pou vinn dir bann dimoun ki gro, be, we, to mari gro, pa al fer to spor, pa kete. Dabor, o nivo, koumsi, o non de toutes les grosses personnes, mo dir zot mersi ki zot actually care pou nou. Me zot bizin realiz enn trik ke se pa tou dimoun ki mantalman solid pou ki zot kapav lir bann komanter oubien aksepte bann komanter ki defwa tre, tre deplase. Donk, avan zot met bann komanter koumsa, mo espere ki zot pans enn tipe mintnan e ki zot panse ki sa kapav, donk, zot kapav panse zot pe ed enn dimoun, alor ki sa pe actually fer dimoun la santi li pli guilty, et cetera. E si zame ena bann emotional problems, donk ki li pou fer, li pou al rekonfort li enn tipe dan lanouritir e sa n'aide personn. Donk, pou sa bann dimoun ki mo apel zot, mo'nn invant enn mo pou zot, mo apel sa bann gromofob. Donk, zot enn tipe per bann gro dimoun. Mo ti pou konsey zot, si zot kapav ed dan enn diferan fason, ankouraz bann dimoun la e pa met bann kritik ki a de bal, hein, ki nou pa bizin. Ek le trik dedan, se ke, mo met sa osi dan laplas piblik, se ki tou gro dimoun, nou kone nou gro. Se pa personn ki bizin vinn dir nou sa. Ek tou gro dimoun, arive enn moman, nou seye pou fer enn rezim, pou koumans fer spor, me pou bann rezon divers, sa pa finn abouti. Dayer, si zot fer enn tipe bann resers, mo met bann papie an komanter, bann papie siantifik, ena boukou fakter ki lie a lobezite, par exanp, ena childhood poverty, ena bann emotional problems, emotional health, nou koz boukou physical health, me emotional health is quite taboo in Mauritius, donk sa osi nou bizin koumans koze. Ena osi le stres, le travay, oubien ena boukou, boukou bann problem ki afekte ki enn dimoun pran pwa, ki li vinn obez, et cetera, et cetera. Donk mwa, mo'nn arive perdi 25 kilo, mo pa realize as such, parski mo ankor gro, mo realize ki mo ena ankor pou perdi, me se kanmem enn tre bon debi e je me sens bien comme je suis. Osi, mintnan, premie zafer ki mo ti anvi dir tou bann dimoun ki ti avoy mwa enn mesaz par rapor a mo post, ki zot ti anvi perdi pwa, et cetera. Mo ti pou koz lor de trwa zafer zordi, kouma zot kapav koumanse, at least kouma mwa mo'nn koumanse, e answit, apartir de la semenn prosenn e de la semenn danswit, nou pou fer bann video lor ki bann zafer zot kapav manze, et cetera, et cetera, ou ki mwa mo ti pe manze pandan sa period la. Alor, pou koumanse, kouma koumanse, mo ti anvi montre zot enn liv. Dayer, si mo kapav promot lalektir atraver sa video la, je suis happy de le faire parce que les gens doivent lire aussi. Donc, le livre s'appelle Start With Why. Je sais pas si vous voyez avec la lumière. Donc, c'est un livre de Simon Sinek. Donc, le titre est simple. Trouver pourquoi il faut perdre du poids. Parce que, comme j'ai dit au début de la vidéo, tou dimoun, a enn moman, tou bann gro dimoun, nou deza, mo pe dir bann gro dimoun san zene, parski nou retrouv nou enn dan lot anyway. Nou deza fer bann rezim, nou deza fer spor, et cetera, et cetera. Nou perdi enn semenn, de semenn, nou restrict nou as much as we can. Nou perdi 5 kilo, apre nou repran tou. Me finalman, ena enn deklik ki vini par la, arive enn moman ki dir nou, ok, now is the right time, you have to do it. E ena plizier rezon deryer. Mwa, mo why, sete enn, prinsipalman, pour les vlogs. Donc, je savais que je voulais faire ça. C'était quelque chose que j'avais en tête depuis 2 ans et que mo ti pe anvi lans mwa ladan. E ki mo'nn dir momem ki, ok, si to anvi fer sa, c'est bien, c'est nouveau, y a personne qui le fait, bien bon, blablabla. Me deryer, to bizin enn baz relativman solid o nivo de lasante, to bizin fer to spor, to bizin manz bien, zis pou to prop gin personel, parski mo anvi fer bann vlog la ase lontan, ek ti kapav ariv enn moman kot mo lasante deteryore e ki mo nepli kapav fer li. Deziem zafer, se enn rezon de sante. Donk, par exanp, mwa, mo ti koumans gagn bann, akoz mo sirpwa, hein, mo ti koumans gagn bann douler o zenou ki rekiran avek bann dimoun ki an sirpwa. Donk, c'était ça aussi un petit peu le motif de reprendre sa santé en main et de pouvoir, comme si, retrouver une vie relativement normale, hein. Mo pa pe dir ki mo lavi pa normal, mais des fois, j'ai des limitations, par exemple, pour aller monter une montagne, parce que je sais que mo zenou pou fer mal apre. Donk, mo'nn fer boukou resers e la, la perte de poids était quand même la seule solution. Donc, le plus important, vous autres, c'est de trouver le why. Le why peut être n'importe quoi, peut-être pour votre santé, peut-être parce que vous avez envie de le faire, peut-être que ça va vous rendre happy, je sais pas. Il faut juste trouver son why et what makes you tick. Once you know what makes you tick, it's going to come easily. Maintenant, un petit warning quand même par rapport à ça. Par exemple, moi, j'ai perdu 25 kilos, mais ça me rend pas plus happy qu'avant, dans le sens que pour moi, j'étais super confortable avec how I looked et I was very, very, a very confident person, always, même at my heaviest, I never had a problem with it. Mais comme si avoir perdu 25 kilos, oui, ok, les gens te disent congratulations, et cetera. Mais pour moi, personnellement, je peine à voir les bénéfices jusqu'à là, mais même si je sais que pour ma santé, c'est mieux, et cetera, et cetera, et cetera, mais mentalement, j'ai toujours pas pu vraiment accepter cela et que j'espère qu'en perdant encore un peu, I will come to terms with it. Deziem zafer ki mo ti anvi koz avek zot zordi par rapor a sa, se lefet ki zot bizin antour zot avek bann dimoun ki pozitif e ki ankouraz zot. Ankouraz zot dan enn sans, li pa neseserman enn bon ankourazman, hein. Par exanp, mwa, mo rapel, kan mo ti fek koumanse, mo ti pe al a lagym an novam, quelque chose comme ça. E ki mo ti pe dir, mo ti pe kouyonn mwa, anfet. Mo ti pe dir, ok, to pe al gym zis parski pou to kapav manze. Donk, mo pa ti pe kontrol mo manze, mo ti pe manz ninport kwa, ek mo ti pe esey compensate li a lagym, alors que c'est pas comme ça que ça marche. E apre sa, mo'nn zwenn enn, il y a une amie ki mo'nn zwenn a lagym, e ki mo'nn gagn enn konversasion ase serye ek li, li'nn dir mwa, ok, be, to pe al gym, ki to bi? E mwa, mo'nn dir li, mo'nn rakont li mo bullshit ki mo fek dir zot, manze, pi depanse. E li'nn trap mwa enn tipe par lezorey, li'nn dir mwa koumsa, be, it's complete nonsense. You have to know what you are doing and you have to do it well. Donc, ton but doit être de perdre du poids et pour que ça soit sustainable dans le long terme. E ke lefet ke li'nn dir mwa enn zafer ki diferan avek seki mo ti pe panse, mwa, inn ase trigger mwa, e apartir de la, mo'nn koumanse, e I never looked back. Donk, mwa, mo pe dir zot, se inportan de, kouma dir, de be surrounded with people that actually care for you. Par exemple, moi, ce que je faisais pour être accountable, donc mes amis peuvent confirmer. Donk, seki mo ti pe fer, mwa, se ki mo ti pe pran bann selfie a lagym. E toulezour, mo ti pe avoy mo bann kamarad enn selfie dan bann group chat, et cetera, et cetera. Zis pou ki, kouma dir, mo keep mwa accountable anver bann la, parski mo kone si enn zour mo pa ti avoy zot enn foto, oubien enn semenn mo pa ti avoy zot enn foto, zot ti pou vinn ver mwa, zot ti pou dir mwa, "Ebe, ki'nn arive? To pa'nn al gym, se pa ki zistwar, to fer lexersis." Dayer, mo enn de kamarad, kan mo'nn aret poste, resaman, mo'nn koumans aret poste bann zafer gym, et cetera, spor. Donk, zot vinn ver mwa, zot dir mwa, "Eski sa va? E to pa pe tro avoy bann foto spor, et cetera." Donk, be surrounded by people that care about you, ki pa pou dekouraz zot. Biensir, pou ena bann komanter pou vini, hein, y a pas à sortir de là. Me, at least you have a good group of friends that actually care about you e ki ankouraz zot dan seki zot pe fer. E si zot koumans par sa de zafer la, mo panse se deza enn tre, tre bon debi pou ki zot kapav al bien, bien lwin dan seki zot pe fer. Find your why. Your why can be anything, me make sure that your why is sustainable in the long run. Pa dir, "Ok, mo pe anvi perdi pwa parski mo ena enn maryaz dan 3 semenn," e ki apre kan maryaz la fini, it's done. Ok? Mo pa la pou donn lecture, hein. Mo kone mo petet bien mal plase pou donn sa lecture la. Me actually, pou mwa, se seki marse e li fer 5 mwa mintnan ki mo pe stick to it. E ke it's the longest actually ki mo'nn stick to enn program. E zis parski mo'nn remarke ki, ok, I found my why. My why is I want to make videos, I want to be in better health, e ke se sa ki ma fer tik. E deziem zafer, pli inportan ankor, se franchement de vous entourer avec les bonnes personnes. Si vous êtes entouré avec les mauvaises personnes, rien, rien ne va bouger. E vwala enn tipe seki mo ti ena pou dir pou la premie video. Mo espere zot apresie li e ke mo atann zot feedback an komanter, ki bann zafer zot anvi mo koze. E apartir de la semenn prosenn, nou pou esey trouv enn lot topik par rapor o weight loss ki nou pou esey kouver ansam. Donk, mo espere zot apresie la video e je vous retrouve une prochaine fois pour une nouvelle vidéo. Au revoir.